Babay ti amin, kablaawan kayo manpay iti naragsak, ken nabendisyon nga aldaw. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Jakmet paglastog, ngem napintas ti adda kasasaad mi iti biag. Dua kami laeng agkapsat, siak ti inauna. Retired a police ti amami, idinto ta retired met a maestra ti inami. Nakaadal kami met nga agkapsat. Ngem ti pagtayekan ti innak istoryaan ita, ket napasamak idi nakiasawa akon. Ti ammok idi ket awan ti agbalin a parikot mi nga agasawa, gapu ta agpada kami met nga adda mabalin na. Malaksid iti dayta, nakaadal kami ken adda natalged a trabaho mi. Maysa nga engineer ti asawak ket agtrab-trabaho daytoy iti kapitol ti mismo nga ili ditoy lugar mi. Agpapaayak met kas branch manager ti maysa a bangko. Rugyak nga ro ti agsalaysay, makatawan kalpasan ti panagkalaysami ken ni Homer. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Anyat oras ka ma-dismiss bakit? Dagasan ka tagkiddantan nga agawid. Umunakan nga agawid, lakay. Ag-overtime mak. Ado nga mintinaskan nga isambot ko ita. Kasta ka ni? Una ka ro din nga agawid. Awagan na to malpas ka tasukunan kanton. Saanan? Agpaituludak tulatan iti driver ti boss ko. Iti kasta, oray di kan rumor. Sige, sikati makamo bakit? Ala, agawid ang karo din. Urayan kay Jibalay. Wan lakay. Aganad ka iti panagmanehong. Wen, awan rumbang apagdanagan bakit? Anya ka kadi, Homer. Kuti ka akuti. Agpakaturog ka kadi. Bakit? Amo mo na. Nabanog ang Homer. Maturog nan. Angan. Pasensya ka lakay. Nabanog ka talaga. Kaya't kunta ginana. Ken maysa, masapa ak tumanen asumrak inton bigan. Ala, maturog ta nga ro din bakit? Hello, bakit? Itay ka pa'y nga awagan, Homer. Apay nga itakala ang asumong ban. Ko, madama ti meeting mi. Meeting? Kaya't mo asawan, saan ka pa'y anak kaawid? Saan pa'y? Apay ka di? Ay, anyamot kan. Rabiin, ngam di matla sumangputan ti driver ni boss ko. Sukunin na ko malakay. Ako bakit? Saan pa yan alpas ti meeting mi? Ang mga numaladaw ang agawid. Kababain mo't kadagiti bus ko. Nung pumanawak latan ditoy. Sige nga rod lakay. Taawagak ni Mang Kanor. Barang saan pa'y anak kaawid, ta ison ti pagpasuko na. Narapyan ka man yan, Homer. Uwan bakit? Ba't ni kami ni Randy? Nag-awis sa mapan kambangan. Nag-shot kang basit. Jakbatan na po ti oras. Rabi kaya man. Sige nga. Nakaring ka pa mate. Lakay. Yung kapayag digos. Sakan tumakikaita kanya. Anya? Rabi na. Uray pa'y. Naggapo ka itirwar. Sakit na kainom ka pa'y. Agad arak ka. Isuwan ka digos. Baka turturog ak. No di mo kaya ti agdigos. Ijay ka nga rod salas amaturog. Anya? O anya, agpili ka. Inka agdigos, wano ijay ka salas amaturog. Uwanan. Agdigos akon, bakit? Nay. Nagadunday tangarak, Homer. Uwan parts. Aginom ta. Aglemas ta iti arak. Madinsa. At sakit parikot mo, parts. Awan. Basta aginom ta, period. Jesus. Amamukan, parts. Abay. Saan na ka pinagbigyan manan ni Mrs. mo? No, na outside di kulambo ka manan. Di kan sumanaw.
Basta ginuntalaan ka di. Karga am ti basom tag. Cheers naman. Ah, kat mo na. May talaga yan. Nagimasin. Mayat ti panagayos na iti karapukog ko. Igawat mo iti pulutan na, pare. Pantoy. One words. Ang tamo ka lugar, mabalin mo apang iliw-liwan iti marikrik na mita parts. Anya, sa dino. Nakinakanan ti asawak. Dinan na puutan ti sa sangpot ko. Ay, nagaduntumat nga min ti pinalpas ko a report kita. Itala ang amariknak tinalaw sa banog ko. Baka turturog ang paikit din. Nagsasarunumat nga min ti overtime ko. Tinasayaan. Ag-shower akpay. Iti kastan, maimas ko ti maturog. Kasta masikog ka niya. Wan papa, ket lalaki ti inauna nga apo ko yo. Wow, nagsayatan. Lalaki ko naman. Sigurado maragsakan ni mama numamuan na masikugan. Ket lalaki pa iti pasngay mundo. Sigurado day ta, papa. Oo na. Apay nuaglip ka pa'y langit iti trabaho. Tapno makain na naka iti husto. Talo abulan pa'y laang tin inawat, papa. Kabailak pa'y tagtrabaho. Aglivak to inton umadanin ti panagpas ngay ko. Sa bagay, no talo abulan ni tatin inawam. Disyembre to nga rodan ti panagpas ngay mo. Wan, papa. Nagmayaten no gasta. So ito yun, ti kapapatgan a regalo kada tayo inton Pasko Wan, papa. Kansaan lang aday ta. Anniversary minto pa yung agasawan. Oo na niya. Talaga a blessing kada tayo na itangawing. Isong aywan ang marunti ti salunat mo, Di ka nagpampano ka nagpuypuyat. Mangan ka kadagiti na sustansya makmakan. Iti kasta, nasalon at tumuti pasngay mo. Wan, papa. Matungpal ti biling nyo. Ay, naiturog ko matgaya man dito'y salas. Alaunan iti parbangon. Ngamawan pa'y lang ang ti asawak. Nalabit nga isun ti dimtang. Ay, sigurado ang nakainuman na ni Homer. Kanayon matan amalado ang agawit ti asawak. Parbangon bakit? Ngim na ka rin ka pa lang. Di mo nakalata ko man na naturog. Di mo't imbaga ka maladawak nga gawid. Ay, naiturog ko mat nga roden dito'y salas. Kabayatan ti panangururay ko ken ka. Ay, wala ka ti asawa ko na yan. Hindi maturogan. Nakainom ka manan. Ay, basit lang, bakit? Napan kami lang nagpalpaliwa basit kadagiti ka opisina. Agdigos ka pa'y nga ron. Diyak magustuhan ti kas nga angot mo. Agat arak kan sigarilyo. Nag-angot. Saan mo ta? Nagbangluak to pa'y. Basta, agdigos ka pa'y. Dito kan sofa amaturog no di mo kay agdigos. Anya? Di ka pa'y man nakarobot, Lori. Aldawan, di ka sumre kita? Ay, saan lang ay. Kaslama di nga mintirik na. Apa yan? Nukayat mo, kuyugan ka iti doktor. Iti kasta, mamuan tanuan niya dahi ta marikrik nam. Saanin lang ay. Okay, aklaan. Pasit lang siguro dahi iti panaginaw ko. Anya? Aginaw ka? Wan, idi pa'y larabi ko mga ibagakan ka. Ngam parbangon ka matan anagawid.
Nalipatak matan nga imbaga iti simangpet ka. Yahoo! Kamo dyan na. Masikog kamot lagan ba kahit? Ay na, danton anak ta. Ang lalaki ka di. Wala kay, lalaki. Ay na, nagmayatan. Jack may ladawat tiragsak ko ba kahit? Maragragsakan ako unay. Dinasapa ka kumaan na gawid, dinasapsapam kumamot ana Ay na, amuan. nasapa man win no naladaw. Awan kanyak na ita. Tinapatag na mo akon. Yes! May isa akong nga ama! Yahoo! Umadanin ti panagpasngay mo, iha. Naka-file ka din iti maternity leave mo. Wen mama, idi pa'y laang na panalawas. Nasayat mat nga rod no kasta, iha. Apay, awan ka din ni Homer. Awan mama, adda ka no seminar nga atendaran na ijay Cebu. Ang mga no abutin na kano ti makalawas ijay. Anya, ay naglukon ti asawam. Amo na mo't adandani ka nagpasngay. Ngam inawat na pailang dayta seminar. Imbes abantayan na ka. Inununa nakit din ti trabaho na. Napatag ngamin kan kwa na ti trabaho na mama. Kayat na ti maipromote itinangat nga to a department. Iso nga inawat na day a seminar. Uray pa'y iha. Napatpatagkit din ti promotion na. Ngam si ka nga asawa na. Ala, bayan yun mama. Barang makaawid tumatlaang sakbay ti panagpasngay ko. One, two, three. Pasaray agsikalin ti tiyan ko. Ay, magna akbay. Unang amin ti doktor. Masapol nga ag-exercise ak. Itikas na sa anak ka no amarigatan nga aganak. Oras ka no pa iti orayan kat. Agriring ti cellphone ko. Ang mga no ti asawak ti umawawan. Nimot insan Ulysses. Hello insan. Nakaawag ka mat. Hello, Insan Flory. Kumusta kan? Okay, aklaang, bakla. Adaak ita dito ospital nga agpaspasikan. Or-orayak ti panagpasngay ko. Sika, kumusta kan? Imbag man ta nalagip nak nga awagan? Kaya't mo asawan, agpasngay ka nga awan dita ni Homer? Aywan, ada ita ijay Cebu. Ada ka no seminar da. Kunak nga rod no iso ti umahuawag itay, ngam si kamat gayam. Ay na, Diyos ko Lord, pakawanan. Ay, Insan, pasensya kan, nga masapo lamang mo da ito'y Anya da ita insan. Sana pud no nga da seminar ti asawam ijay Cebu. Anya di kayat maasawa nyoli? At ni Homer dito bagyo. Kat makita asimrek iti may sa hotel. At akadwa na babae. Anya? Ang mga no nagbidot ka laang. Saan? Sana ka nagbidot ta sinurot ko ida. Amok ti adda iti front desk iti hotel. Iso na kisarita ak. Kat, ay, nagan ti asawam ti adda iti lagbuk. Anya? Anak! Ay, Anay! Insan, anya ti mapaspasalagan ka? Aga nakaksan, insan. Ay, Agsikalan ti tiyan. Ay, pasensya kan. Amumot ka niya akon, kat jaket at lumad. Doon na makita kat talagang ay baga. Ay na, nakalukluk magtimpas ngay mo ha. Malataga pa lang mo'y makita munti kinatair na. Awan nga rod ka pa. Aplaya ka sila nalitay ka. Saan na pa ma? Maragsa ka na. Ngamin, oray ka sa nung karigan ti aganak. Nailasan ko matlat na. Huwag nga roda.
Ibanglangan da kinabalamat langay niya nak iti normal ni baby. Wan nga rod, Papa. Wan gayam. Ni Homer. Saan ka ding imawag kada kayo? Awan met. Uray ti cellphone mo kat jak na nga ganagring. Jak amo akin ni mamam. Sa dinot ayan ni Mama, Papa. Napan gimatang iti ka na biha. Mas namakan ka kada kiti na sustansya makmakan. Iti kasta ket pumiksa ka dagos. Hello, baby. Daddy's here. Kunat man no adda ka ijay Cebu. Kunam ang makalawas ti seminar mo. Ngamdwa lang ang mat nga aldaw kat si Mangpit kan. Nakaring kagaya man bakit? Uwin, sana natulot ti seminar ka tindaran ko ma. So, nagawit ka dagos. Homer, ibagam kumatipod na. Di ka kuman agulbot pa yan. Ah, Amok nga da babae. Naghotel kayo. Kat naglemas kayo itiragsak kabayatan ti panagpaspasikal ko dito eh. ne, anya ka din tagatibag ko man. Awan babae. Di kan aglibag ko man. Adda nakakita ka na kayo. Iso apang nga asim na di kan agulbot pa yan. Anya ka ka di bakit? Awan mat amok ang pagkurkurangak. Tapno aramidam ti kastay kanya. Kano andaman bilang mabalintamad ang pagsalitaan. Saan ka di? Si sasagana ka mang pakawan kan mangawat kan ka. Ano lakit di nagbalbaliw ka? Ikarigatak nga awatan ti amin. Saan lang nga madadaal ti binukal ta a pamilya? Pag-asi mo, Mer. Awan nga ron babae. Promise. Awan na talaga. Mga no, pamadagas na lang kanyak na ita. No, sino man tinangidanon kan ka. Sika lang ti babae nga ipatpatid ko. Awanin sa balipay. Day tate ka na yun malaglagi pa yan. Day ta hotel, timbaga ka nakakitak, idi iti asawam. Kas na ko namon, inpakatanakin ka nga da seminar na itilas o ti makadomingo. Ti awanan ba yung asawa? Siyak pa'y kitin ti pagparangin na nga gululpot. Makita ita no asino ka na kami ti agsasa o itipod no. Uy, makita. Di mat ko ni Homer day jay. Tentad ti kutsi na. Iso asa na makita ti adda iti unag. Na masigurado ka kadwa na ti babae na. Yun. Uy ka, bumabata di ti kotse. Kat surudan ta iti unag tinalay ng asawa. Saan? Kanya saan? Oh my God! Kasladyak ka ba wala nakitaan? Ang mga nudyak makapagtampay. Kat makaramid akpay iti may kaniwas. Sika ti asawa na insan. Iso asi kang harot ti adakarbangan na. Ikam iti pagnakman dahi ta babae. Iti kasta, di nan ulitin pa iti makisinarak iti asawa. Apay ngagsipat ka nga, bakit? Kawanan kay tibain. Ulbud ka! Gusto nga, nagsakit ti sipat mo. Kurang pa'y day tikas kan kang ulbud, Homer. Napaklan ka, babaero. Kawanan kay tibain. Ayop ka! Kanya ka di man ang dahi pagpagam. Mamin, ano ka di nga ibagak nga awan babae? Awan! Ulbud! Siya kun mismo tinakakita ka na kayo. Kat sa baligayang maninday dya babae itim mo na ngayon hotel mo. Apay, Homer. Anya launay ti pagkurkurangan. Tapno aramidam ti kastoy kanyag. Apay, di ka makontento kanyag nga sawam. Apay, masapol ngagbero ka pa ilang iti sa bali. Apay! Wah, wait. Pangasim! Ijam ko mantikas tang aramid mo. Addan anak ta. Pamilyado kan. Data ko matimulam iti panunot mo. Bakawanan lang bakit? Nasulisog ako.
Ikarik nga akong tiyag babae. Saan na maulit, bakit? Promise. Papa, umay kayo kumadagos kini mama dito'y balay. Nagngato ti gurigor ni Charlie. Sangit a sangit. Diyak ka mo ti aramitan. Pinatumar mo ka din iti agas. Uwan papa, ngam di matlat ta bumaba ti gurigor na. Sakit kas laglit-litam ti bibigkan ko kuna. Pangasiyo papa, umay kayo kumadagos. Rupatan nga rin eh. Padagasan kayo nila. Itaray tayo di hospital ni Charlie. Kasi mo, ti apo ko ta, Edward. Huwag nga, Rod. Dolores. Umbing unay amadaan iti sakit ti puso. Sapay kumata mailasat na ti operasyon nga aramidan dagiti doktor. Mama, papa. Iya, kumusta ni Charlie? Awanan ni Charlie, papa. Ano iya? Kanya, Natayan ti anak mi. Sigon ka dagiti doktor. Inaramid na amin na kabalanda. Ngam talaga atinan na ila sa ti operasyon. Diyos ko. Anya tinapasama kita anak ta Flori. Apa yang nakalungon mo tin asin ang patak? Awanan ti anak tao ba? Natayan ni Charlie. Anya. No kumata masapsapa kang agaw-awid manipod iti trabaho. Amom kumano anya ti mapaspasama kiti pamilyam. No inidyam kuman ti panagbababaim. Kat impamaysam tinangasikaso kada kami iti anak mo. Saan kumana pasamag ti kastoy? Flori. Tunggal rumwar ka. Ti trabahom ti kanayon mo ngay ras-rason. Ngam saan matgayam. Tamapan ka aglamlamas iti ragsak iti sidong dagiti agduduma babaim. Talagang sa ngawanin pa nagbalbali mo, Bakit? Pakawanan na ka. Sana na maulit. Maudin na ito eh. Promise. Pakawanan na kuman. Nauma ako namang pakpakawan ken mga awat ken ka. Madudog una yan ti puso. Agpakawan ka. Ngam ulit-ulit ang madlatang aramidan. Iso anak ka desisyon akon. Anya ti kaya't masaway. Itad kong tiwayawayam. Agsinatan. Kat nawayakan ang mga ramid iti kayat mo. Saan bakit? Sana pangasim. Pudnong agbababaya. Ngam pastime ko lang dagijay. Sika lang dayadag. Promise. Flori, iha. Na kayo matgaya, papa. Nakadatayo man ang tinakaiturong ang timatang mo. Ada ni Maria Salas. Ing kasangwan ta kaya't nakakanwa ka sarita. Panagkunak. Katawanan tirumbang apagsaritaan ni papa. Iya, di mo pagturayan ti gura iti kaunggan ti pusom. Sikamot la ti marigatan iti kastangar aramidem. Amo yumat, no namin anon adaras di panang pakawan. Ken panang awat ko ken kuana. Ngam ulit-ulitan na matlatang aramitan. Iya, jak kanunungan ti panagbababa iti asawam. Nga panaguna katagpada kayo nga tanagkurangan na.
Anya ti kayat yu asawan, papa. Manipod nagtrabaho ka ni ti bangko. Nabaybayan mo ti obligasyon mo kas asawa ni Homer. Kanayon ka nga overtime. Di mo masikaso ti balayo. Gamin, adato ti oras mo iti trabaho. Basol ko paikit din no apay ngagbababae ni Homer. Siyak ti anak yu, papa. Siyak ko mangarod ti rumbang nga isakit yu. Saan kat aday jay a Homer? Saan nga iti sakit ko ni Homer, iha? Di kaya't ko lang kat maamiris mo matag iti nagbidutan. Saan mo nga ipapasol amin ka ni Homer? Gamin, no siyak. Mamatiak iti pagsasao nga iti amin na pasama. Ket at darason no apay. Iso pangasim. Di kag dardarasodos. Laglagi pa panagkinari kayo iti sangwanan ti Diyos. Ket di ko may palubos amarakrak ti binukelyo a pamilya. Papa. Pagsarita nyo iti nasaya at dahi banag anak ko. Nalawlawagan ti panunot ko kadagiti inbagbaga ti amak. Naamiris ko nga addamet dagiti banag a nagbiddutak. Adu dagiti nagkurangak kas maysa nga asawa. Nga isumet siguro tinangidoron iti asawak tapno agbirok iti sabali. Nagsarita kami ngarod ken ni Homer ket iti may kadua agundaway nagkinnari kami manen iti sangwanan ti altar. Nagrenew kami kadagiti karing-karimi ket ita dandanikon ipasngay ti bunga ti ayan-ayat mi iti may kadua agundaway. Manipod idi awan metten na amwak pay akalukwan ti asawak ket naragsak kami itan nga agdandan na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Flory, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Ken ka pagayam, Flory. Nasayaat met ta nakaamiris kayo nga agpadpada ket nailintagyo dagiti nagbiddutan nyo. Itultuloy yung arod ti agtalek iti tunggal maysa. No addaman saan nyo apagkinaawatan nga agasawa, pagsaritaan nyo anasayaat. Iti kasta saan a madadael ti binukalyo a pamilya. Alakastan pagayam Flory, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Iti agdama ket addaak ditoy Taiwan. Agpapaayak kas maysa a private nurse iti maysa nga hospital. Nagbalinan aliw-liwak ti panagdengdengeg ko kadagiti drama ditoy YouTube. Tunggal makaawidak ditoy dagos ko. Ket maysa ti channel mo kadagiti pagaayat ko adengdengen. Kitawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga April. Nagsuratak gaputa kayat kumat nga istoryaan ti nagbalin apadas ti pamilyami. Iti ima ti naulpit ako mare ti inak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nanang, ayan tay dakkel a TV tayo. Ay, ko anak, inla ko kini Mari Mersey. Masapul ngamin abayada kunti utang ko kingkwana. Manungay ti pinanglako yun, nanang. 10,000. Anya, 10,000 laang? Ay, una yan. Kat no nasurok at 30,000 ti balor dayjay. Ay, kasano mo ngamin ka napili mo nininang mo. Apuraan nakmet. Gaputa ada kanumot agsingsingir kingkwana. Sana balin anak ko. Ta inabak tayo laang mat iti raffle dahi a TV. Uray pa'y nanang. Awan matlat konsiderasyonan ni ninang. Mersi pa'y mat ngarod tinagan na. Ay na, awatom latan ni ninang mo anak ko.
Amumot alinding ti business na. Negosyo day jay, iso nga awan nga ti personalan. Uray pa'y nanang, saan lat na ang maiparbang ti kasting inaramid na? Di man lang naasyan kada kayo. Ibabawi yun ti panagkumariyo. Ngamin, jakon kayat dayjay ngagbalin aninang. Ha? Anya nga Mercy, Hmm. kumusta ti organize mo a competition? Ay kat siyempre, nakado ako na iti kliyente. Amom ka di, nga iti lasod ti innam abulan, kat adan 500,000 na birok ta. Oh, Wala kay. puno na ita, bakit? Ay na, takulit kamat. Wan ko naklagarudan. Nagsayatan nga no kasta, bakit? Dakalmat nga ro ti matubo mi ti 10% nga interest dita competition. Wan kansan lang nga dayta. Karaman mo tan ti panaglaklakok kadagiti appliances, kan gadgets agat gatang kadagiti kliyente ta. Asa na makabaybayad iti utang na. Ha? Barbara ta kita, kalpasan na, ilakok iti doble presyo dagiti ginatang ko kadakwata. Gas iti TV ni Marilucia, ginatang ko iti 10,000. Nga mamom ka di, ilakok iti 20,000. Talaga nalaing ka, bakit? Siyempre, practical itan ti panagbiag, Henry. Agbisin ka, no di mo amo ti dumiskarte. Wala, bakit? Kumusta nga iti business partner ta? Siyempre, agbaybayad akiti usto. Iso adumakdakkel mat adumakdakkel ti credit limit ta. Nasayat no kasta. 2% lang ti patpatong na nga interes kanya. Idinto ta 5% mo ti patong ko kadagiti sukit. Di tapay lang kat doble-doble ti kita ta. Wow! No kasta, diya ko nagsubli diya, bro, Mercy. Ipamaysa talangan ti ag-business di Pilipinas. Wala kay. Tulungan naklangan ditoy. Saan ta malugi ti daytoy? Masigurado nga iti saan ngagpayag. Milyonaryo tanton, Henry. Na. Kasano daytoyen nanang? Ado ti babayadak iti pagadalan. Amo yumat nga umadanin ti panagturpos ko. Ado dagiti extracurricular activities. Aywan, kumusta nga'y gayam ni tatang? Dayta nga ro ti may sapay aparikot ko anak ko. Aging ga ita, saan pa'y kano anak sweldo ti amam. Agtalubulanan asaan anak pauid. Iso nga naibusan ti basit a savings tayo iti bangko. Ay, grabe mat ti employer na. May samad nga awan konsiderasyon na. Nungay agbirok langan iti sabali a pagtrabahuan na. Ha! Dantay! Tatang! Siya nga, Rod. Apay akas ta iti langayo nga gina. Kas kailan nakakita iti alalya. Ha! Ay, kasano mo ngamin? Pasulput-sulput ka. Di mo mat inbagbaga iti panagawid mo. Wan nga ro tatang. Di yu imbaga. Tapno na sundo da kayo kumamat iti airport. Apay, anya ka di tinapasama. Biglaan mo ti panagawid yu tatang. Ay, nagserang ti kumpanya me. Ha? Anya! Inla ko ti boss ti kumpanya iti mismo matlang akakumpitensya na. Anya? Ay, kat, apay di da kayo matlaki din inkiri ti matang akumpanya. Irinupit na pa'y kanong amin. Kaya na mga no abutan ti 5 aging kat inam abulan ti renovation. Kaya may isa, di mi masigurado no alaan na kami matlang na ijay kumpanya. Iso nga nagawit kami. Uray di na pa intag ti 3 bulan na sweldo may. Ay, Saus Mariuset. Kasano itaday tuyang? Anyang iti aramidon tayo itan lakay. Ay, makambot itan bakit. Agbiro kakpay lang iti mabalin ko a masterkan. Mari Mercey.
ang mga numabalinak man nga umutang. Di mo 20,000 tinutang mo. 10,000 lang timponam. Iso nga dapat nga ron 10,000 nga utang mo. Uwan, Maray, amok dayta. Pasensya kan, ngam talaga ngamin agipit kami ita. Nagawid ngamin ni kumparim. Nagsara ka no ti kumpanyada. Iso nga pangasim ka di amari. Tulungan na kuma. Di ba't dua ti laptop yo? Uwan, Maray. Oh, di ila kong kanya kung jamaysa. Ha? Ay, saan amabalin amari? Kanya, Usaran ti anak ko ti Maysa. Regalo mat ni Dante kanyak idi birthday ti Maysa. Isu nga adda sentimental value na kanyak dayjay. kasta. Uwan, Maray. Ay, pasensya kan, mare. Ngam saan ka mabali na pautangan, kaputad dapay mat balance mo. Ay, no bilang laang, Maray. Mano ko matipanggatang mo iti laptop. Tauray jay payla ang laptop ni April ti gatangam. Ay, saan, mare? Mas kay kayat ko ti laptop mo. Napipintas na jay kat. Iso day jay ti bayad mo kanya. Iti kasta, pautangan ka manan. Gatangam manin iti 10,000? Grabe ka mo, Maray. Nasurok at 30,000 day jay a laptop. Ay, kat-addakan ka na itan, mare. Take it or leave it. Ay, dapay mat iPad. Iso aday jay pailati ilakong bakit. Ilakok mat may sa cellphone ko. Sige lakay. Uray siya. Ilahok payla ang tisilpong ko. Tasakto gumatang itinalakla ka. April, anak. April, anak. Ang mga nukayat mo mga ilako dahil silpon mo. Ay, kwananang. Di na kumamat iraman iti panagtipidyo, Nabawasan nga ro din ti allowance ko. Ay, nukasta. Di lang nga ro din laptop mo tayo ilako tayo. Di laptop ko payla ang ti usaraw. Sige man lang, nanang. Amangan no ibagayo pa'y ajak amo ti makisama. Anak ko, pasensya ka pailaang. Adda tayo iti makuna a krisis ita. Isungagan anos tayo, wan. Okay lang, tatang. Maawatak matkat. Amok adumteng tumat lang ti aldaw, amakalungaw tayon tumat lang. No kwenta ang ti utangan ti upat a klienteta. Dakkel unay agatad day jay. Kasanon ti dadtumapay a klienteta. Di na yun naman at ti umutang iti business partner ta. Sabagay, di nakpay matkit di pinaay day jay. Sayang mat ngamin ti interes amaalata. Si halatan ni makamudit hambersi. Tanalalayang ka dumiskarte. Okay, lakay. Don't worry. Basit lang na kembot ang balintanton a milyonaryo. Una! Dante, talubulan nga awan trabaho. Di na kapay ka di inawagan ti employer mo. Amangan ba't no di ka nag-follow up? Ay, awan pa'y mo't nga road. Ang hindi ka matanagan bakit. Dakkel ti tsansak iti dayja kumpanya. Ngamin in-demand kami ti dayja trabaho. Urayak lakanaw no ada na pintas nga offer manipod iti kumpanya. Ha? Ada awag mo. Sungbatam ada ko. Amangan no isudaytan ti uray mga awag lakay. Malamabit lang bakit. Hello? Ay, uwan, ma'am. Siyak nga, Rod.
Ita ka din, ma'am? Sige, ma'am. Uwan, ma'am. Umayak adagos dita opisina yaw. Uwan, ma'am. Bye. Ti agency ka din dayjay. Ay, uwan bakit? Di agency may. Pag-reportan dak itay di opisina. Ay na, nagsaya atin no kas talakay. Hinala na, ti baro nga employer ko iti Dubai. Kadakkel ti offer na, kumpara iti sigod asweldo. Pudno ka di day talakay. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Kansaan laday ta bakit? Bayadan na pa'y kano ti talo a bulan asweldo, iti sigod nga employer ko. Kasano na pasamak ti kastoy mersi. Apayasan ang maisukat iti kasti cheque nga impayad na iti upat na kliyente ta. Ay na, tsaka mo, Henry. Nagpablatter ako iti pulis. Naamuak nga kakasabwat na gijay nga upat. Katadon ti kaso na nga staff. Sa dino itan ti ayat ta. Tsaka mo talaga. Awan damutan ka nagiti nakakabil nga address na. Hintarayan dan ti utang da katata. Wanya, adamat ing kolateral da at itulo ti daga. Mausar ta na gijay, ilako tamot. Day tapay ti may saparikot. Nag-verify ak iti registry of deeds. Kat, Nabuak apeke amin nagiti titulo ngayon tanda. anya, apay nga pinanagtalag ka kadakwada. Kasano kat good payer damat ngamin. No namin anudan ang nagren-renew. Saan da si mablay iti panagbayad da. Iso anay nayunak mo ti credit limit da. Kat, manutin pa utang mo kadakwada. 80% ti investment da tinautang da. Anya, ang kasano pa ita na masingir na kita kat nagbukautan. Kan kasanuta pa ita na makabayad iti business partner ta. Dahil tangarot ka, Henry. Anya ti aramiden ta. Pare Brando, mabit lang. Pagsaritaan tayo kung may tinasaya tayo ti apanag, pare. Sige, alayan nyo amin nakagawaan da. Huwag garot, pare Brando. Saan mo't siguro amasapol adumanon tayo iti kastoy? Nalawag mo tinakasurat iti pinirmahan tayo kontrata. At dahil mga kamangalay ti amin nakagawaan nyo. No di kayo makabayad iti utang nyo. Ay, kuha pare. Apay, awan ka ni ti grace period ti kontrata yo. Huwag garot, pare. O mo yung matabasit lang, tititid ko nga interes ka na ngayon. Iswarumbang lang, agbalinak mo't ni stricto, iti pa nagpautang ko. Business is business. Amo yung matayta, tanigosyante kayo, saan ka di? Pare. Pag-aasim ka niya, pare. Ikanda kami kumapay iti uray basit lang apalukit. Maasyan ka kumamat ka na kami. Malaksid nga kalugaran kayo iti asawa. Ako kumpadre tayo pa'y. Ikanda kami kumamat iti uray basit lang ang konsiderasyon. Hungarod kumpadre, masyan ka kumakada kami. Ang papinasin siya tayo langan. Siyak mat nga minti malugi, lukasyan kayo. Iti negosyo, awan nagkakapagyan, awan kinumpadrian, awan tigin na yaman. Isungaramitik nga rutirumbang. Ala, boys! Ala nyo amin nga appliances na itinay ito abalay. Wala tayo ano? Amin na mabalin, apakiranudan. Ala nyo! Magkasa tayo nun.
Oh, Mari Mercey, kumusta kan? Kunak no talaga nga ije kayon probinsya nga agnaad. Ha, ay kwa, Mari Lucia. Husto lang siguro tidwa a bulan a panagbakasyon mi ijay. Napanmila ang inyaw awan ti sakit tinakam ijay. Ket, anya itanti plano yung Mare. At damot na singir mi kadagiti dadto mapay a customer mi. Ngam saan min nga ituloy da a klase ti business. Ag-apply manan ani Henry ijay abroad. Iso na lang tamangan no saanan ang makasubli iti sigod ang nagtrabahuan na. Di namat ngamin pinalpas iti ti kontrata na. Ay, apag husto Mare. Imawag ni Dante din na minsan akalman. Birbirukan na ni kumpare. Adda kano ngamin bakanti iti kumpanya apag trabahuan na. Ket kabaalan na kano nga isirek ti asawam. Ah, puno ka di day Mare. Wen Mare. Ay na, agyaman ako nay Mare. Iti likodan ti madi nga inararamid ko iti kada kayo nga agasawa. Sisasagana kayo lat tamang tulong kada kami. Wen oray kaskas ano, ag kumari tamat latta Mercey. Ket sapay kuma, taagbalbaliw kameten kadagiti madi nga aramid mo Mare. Sapay kuma, taagbalin nga adal king ka, tinagbalin apadas mo. Iti daytaan na pasamak kada kayo nga agasawa. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day ti kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagtutuma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulot kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Maysa na imbag ken nagasat ngal daw ti inak ikablaaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaat kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biag kita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Rinato. Manipod probinsya ti Tagudin, Ilocos Norte. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rinato. Dear Miss F, kapya ken ragsak ti inak ikablaaw, kada kayo amin kabayatan ti ingkay panangibasa ditoy surat ko. Pakairamanan dagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Awagan naklat ta kuman itinagan nga Rinato. Ubing pay dagiti tallo nga anak ko, iti pinanawan da kami ti inada, gapo ta simurot iti sabali a lalaki. Siyak nga rod tinagbalin nga ina ken ama dagiti anak mi. Jak metten nakiasawa pay, gapo ta kontento akon kadagiti anak ko. Isu dati nagbalin akatakunaynay ko, iti rigat ken namay. Babaan iti panagsalukag ko, napaadal ko matida. Naragsak kami nga agaama uray awan ti inada. Ngem dimteng ti saan ko aninamnama apasamak. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Magipagladingit ak aparay. Aging kay taparay. Kasladyak pa'y lamaklon ti kastoy nagpanagaan ti naunang anak kau. Anya nga rod paray. Talaga sa namaliklikan ti aksidente. Kalkalpas mila nagsarita ti agsapa.
Kuna nangagawid at agos kalpasan ti trabaho na takasangay ti naud niya kapsat na. Bangkay maten ang nagawid. Ay, pare rin nataw. Nagsakit pare. Pudlugayam ti kunadang awat umasping iti kinasakit. Timawanan iti anak. Namukla ko ba pare? Namukla ko mat. Tapno na ilutwak pa'y kuma iti pamigatan na. Sakbay iti papan na iti trabaho na. Talaga siguro ngagpatinggaladitan ti biag ni Paul. Aging galangan dito iti papulod ti Diyos sa biag na paray. Nalabit nga da napimpinta sa plano ti Diyos. Iso kasto iti napasamak. Ngimala, san kan ngagliday paray? Tatang, nasakit amin kada tayo tinapasama kini Manong Paul. Ngam diyo kumamot baybay antibagiyo. Ang mga no niya pa'y timapasama kada kayo. Amo miya nariga tatang. Nga masapul nga klunan tayo ti kinapudno nga awanan ni Manong Paul. Ay, Adda kami laang dito'y para kada kayo, tatang. May salaang tinapukaw. Laglagi po nyo nga adda pa'y doan na bati. Katda kami kini Ivan Leta. agyaman ako na ka na kayo anak kao. Gusto kayo. Aklunan tayo tinapasama ka ni Manong yaw. Sana mabalin nga agnanayon ti panagladladingit tayo iti ipupusay na. Nalabit ang naragsak itan ni Manong Paul, iti din na ti Diyos na marso tatang. Ket di na kaya't ngagladladingit tayo. Iso nga move on tayo. Mga barwanan tayo manan. Wen, ket agan-anad kayo kumakanayon. Nang runakin ka, Ivan. Tatang, di pa nagmutmutor mo Di mo na ipartakan ti agpataray. Wen tatang, kanayon nga ganadak. Kastamot ken ka, sina anak kao. Wan tatang, di kay madanagan. Naannadmat nga agmaneho ti asawa. Kanayon nyo kumaalaglagi pa yan ngay patpatag kayo na anak ko. Jakman may bagada ito iti inaldaw. Amo ka marik na yaw. Ipatpatag kayo unay. Manuabulanan amarikrik nam ti panagsaksakit ti tiyan mo, Sheena. Nabayagan, anti. Addan sa duwawan no talon abulan. Ti malagip ko. Kat nariknak daytoyan sakbay ti pan nakatayday di Manong Paul. Ngam agmay sa tawan gaya man ti pupusay na. Ay, panagriknak kat kimaro ti sakit na. Jakbay kit din amo no anya ti nasakit. No maminsan, kasla iti makanawan apaset ti tiyan ko. No maminsan mat, kasla iti pusong ko. Ay, diyan kon mauawatan, anti. Kasla dumakdakkel met ngamin ti tiyan mo balasang ko. Ay nasaysaya at sa numapan kalaang nagpakita iti doktor. Saan amaala daytoy iti panagilot laeng. Amangan met no anya dayta na marikrik nam. Kasla mabuteng akmat ngamin, anti. Mas nakabut-buteng no saan mo amay pakita dayta iti doktor balasang ko. Mabuteng ak no maamwak no nakarukit din ti sakit ko, anti. Iso nga ruod amapan kan iti doktor, iti kasta mamwam. Nasaysaya at tinasapa, tapno maagasan ka, no anyaman dayta amarikrik nam kaanakan. Anya, manulangin apulan. Stage 40 cancer, ma'am. Ay, ilakok tinuan tayo. Pakita kayo ti sa bala, doktor. Agpasikan opinyon ka, anak ko. Ngam, tatang.
Kasano ko maanadahan ka iti kasta sakit, anak ko. Diyan mo, tatang. Ubing ka ba'y mandaan kan iti kasta sakit, anak ko. Sarsamat no sto ti resulta ti eksaminasyon taken ka. Agbirok tayo iti daduma doktor. Kasanoon no agpadan to ti agbalin a diagnosis ko, tatang. Kasano no talaga cancer ti kimpet a sakit kanya. Kat manulangan na bulan ti panagbiag ko di tarabaw ti daga. Anya ti aramiden tayo. Anak ko. Mabutal nga, tatang. Diyak may kayat ti matay. Ado pa'y ti arapap ko iti biyak. Diyak may kayat ti matay. Saan ka matay, anak ko? Aramiden mi ti amin. Ipaagas na ka. Makipagladingitak, Ivan Barok. Agyamanak, Ninong James. Ay na, agwapay lang at awan tinapalabas, manipod na tay-day-day na unakap sa tiyaw. Ita ni Machina. Diyak man na muna wapay akas ti ti mapaspasamak Ninong. Ubing munay ni Manang Sina, tapno maadaan iti kasya sakit. Sana nagbayag ti panagpagas na. Gaputa sana nakabalan ti bagina. Nagakasimit ti kabsat mo, Barok. Ninong, kasla pag-ayaman na kami ni Gasat. Ayan ti amam. Aday ti silid, Ninong. San pa arimrim mo armanipod insangpot dati bangkay ni Manang Sina. Diyak mat makasarita ti nasaya at gaputan nakadadayo ti nakaiturungan ti matang na. Pasensyakan Awan ti daduma may tulong ko no saan at ipanangikararag ko. Asapay la kumata malasatan niyaw, ti panlubok a pagdaldalanan niyaw. Ninong, ti Diyos lang ti makamaw, no apay akas ti mapaspasamak iti pamilyayaw, Barok. Renato, ating ko. Una yun, bigbigat ngam agin inom ka manan. Gusto daytan, mano abulanen akastaka. Kanayo nambatan ti aginom iti arak. Payanak lang, Manang Merna. Dahito lang amin ti amo ka pamuspusa tapno makalipat. So nalipatan batan nga at ni Ivan. Nalipatan mo nga dapay may nga anak mo, kasta ka di. Inayaw anak mo na nasaya at dagiti anak ko. Ang mapay akastoy nga anak. Mapay, alalaan mo tanay dati Diyos kanya. Anya nga di basol ko. Saan ka di asyaktin, batit di asawa? Ay, diyak masumpatan dagita sa lutsod mo ating ko. Manang. Tilang maibaga kat isardeng munday tapanagin inom mo. Tamangan no si kamot ti sumaruno kadagiti anak mo. Gapoy ti kastangar aramidam. Nakaturog sapay ni tatang. Siya kung tagluto iti pagkatan mi. Oo, ay buhan anak. Nakaring ka magaya man. Ay, uwan tatang. Kunak no nakaturog kayo pa Nasapa ka nagring, tainlutuan ka iti pamigata manak ko. Ha? Ay, nagimasin tinluto yung adobo tatang. Pasensya ka anak ko. Nabaybayan kamot nga agpaiso. Gapo iti panagininom ko. Maawatan kayo tatang. Didak pa kadanagan. Sana balay. Manipod ita. Siya akong tiagluto iti pamigatam. Pangaldawan ken pangrabian tanak ko. Una tatang. Pati pa ikidi merienda. Una nak ko. Awanan dagiti dua kakabsat mo. Dudua talangan. Un gayam kaano nga mga asawa ka.
Ubingak pa'y tatang. Ubinga sa asawang. Kano asidagan amat nag iti kalendaryo ti taon mo. Sa nabali tatang. Anda pa'y mat bingo cards. Di mo kunay na mabayaga ka maandan iti apukaw. Ado pa'y nagiti kahit kung aramidan iti biyag tatang. Di kayo madanagan. Sumagmano lang atawan. Adan to. Di kakinkin namat yung apu ko yun iti balay. Ayban, aldawan. Nakasaganan ti pamigatam. Bumangon kan. Nay, ada pa'y trabaho. Naimasan nan sa tinaturog. Medyo nalamis ngamin ti panawan. Lukatak man lang ti silit na. Bumangon ka di tanay, Van. Aldawan. Maladaw kay ti trabaho. Nata nakapaklap pa ti loko. Ayban, aldawan. Apay kay. Kaslasan nga gangangas ni Ayban. Ayban anak ko. Ayban, bumangon ka. Awanan. Natay ni Ayban. Kabayatan ti panaturog na. Diyos ko. Na-aksidente ni Paul. Nandaan mo't iti kansas ni Sina. Ni Ivan, kat na-attack kay Manang. Kastoy ka ni. Ti pakasaritaan ti biyag mi. Jak man lang di maistorya kadakwada ni Paul kat maisa na manager ti bangko. Ani Sina kat nalpas iti kinabuga siya. Ani Ivan kat nagkasariti mabit. Kalpasan ti panagturpos na kas engineer. Kasta ko makaragsak ti panang istorya no dagdamag. Uno damang kumusta ka nagiti anak ko. Renato, ating Hanggang saan ba't? Gaputa sana nagbayag, tinagbalin agasat na di tirabaw tinaga. Nagsakit manang. Renato, ading ko. Patip karam ko mahati pa kinakam mo. Di ka mapukawan ni tinamnama. Amok, adi na kabaybayan ti Diyos. Kaya't kung ti sumuko manang. Jaksan ka bayalan ti kastoy. Aginggat ka hano, alak amag ti kastoy manang. Aginggat ka hano. Renato. Matudog ti puso kiti sakit. Naintinot. Napukaw lagi di anak ko. Isu talangan. Tiadakan niya. Apay ngay nalay na ti Diyos. Kanya launa ti pasol ko. Manang. Amok la kumaakas na ti pagbanagan dagiti anak kao. Jak la kuman imbat-bati di ka. Inalak la kumaida-idain. Irresponsable kamot nga ama. Imunan ni Paul. May kadwa ni Sina. May katlo ni Ivan. Talo na daras anang itabo na kiti anak ta. Nimita ka lang o may agpakita. Kalpasan na kastabay ti bagam. Sika ti malas iti biyag dagiti anak mo. Anay ko. Apay nga agsipat ka ngay. Mangmangag mo ka di dagiti pagpagam ha. Renato, ibatam ti imak. Ibatam masaksakitan. Amom no kasano kasakit ti maawanan ni ti anak. Ibatam ti imak kunak lang arudan. Ayop ka. Awan ti amom. Iso at inak pagsasawan ni ti kasta. Gaputa uray pasit la panawan tinted ti Diyos kanyak. Tapno makaduhag dagiti anak ko. Naipariknak ti panangipatag ko kada kasama. Sadakas kan ka pinanawam ida. Akas kala nang ibalang iti basura. Iti naramit mo kada kami nga agaama. Saan da bayan natay?
Pinatay mo idan dita pusom. Isungawan nga ron karon mga magsubli ditoy. Tapno pagsawan na kitikasta. Pumanaw kan. Tamangan nun niya pa iti maramid ko kan ka. Pumanaw kan. Nagsakit, nagsaem, permi asakit, awan umasping iti kinasakit na. Nainot matlakit din anapukaw, dagiti tallo nga anak ko. Agingga ita, ket kasla nagrigat ko paylaeng nga aklunen, nga awanen dagiti ipatpatag ko nga anak. These are chopsticks. I use chopsticks to eat noodles. This is a cup. I drink tea from a cup. This is a cup. I drink tea from a cup. This is a microwave. I use a microwave to heat up my food. This is a microwave. I use a microwave to heat up my food. This is a rice cooker. I cook rice in a rice cooker. This is a rice cooker. I cook rice in a rice cooker. This is a peeler. I use a peeler to remove the skin from vegetables. This is a peeler. I use a peeler to remove the skin from vegetables. I use a sponge to wash dishes. I use a sponge to wash dishes. This is soap. I use soap to wash my hands. This is soap. I use soap to wash my hands. This is a soft pillow. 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 This is a shower head. Water comes out of the shower head. This is a shower head. Water comes out of the shower head. This is a cotton shirt. Shirt. This is a cotton shirt. Shirt. This is a mattress. A good mattress helps me sleep well. This is a mattress. A good mattress helps me sleep well. I use a kettle to boil water. I use a kettle to boil water. These are headphones. I use headphones to listen to music quietly. These are headphones. I use headphones to listen to music quietly. I use a stapler to join papers together. I use a stapler to join papers together. This is a chair. This is a chair. Is a chair. This is a chair. This is a chair. Is a chair. This is lotion. This is lotion.
This is lotion. This is lotion. This is a hanger. I use a hanger to hang up my shirts. This is a hanger. I use a hanger to hang up my shirts. This is tape. This is tape. This is tape. This is tape. This is a wardrobe. I hang my clothes in a wardrobe. This is a wardrobe. I hang my clothes in a wardrobe. I use a wardrobe to hang this. I use a wardrobe to hang my clothes. I use a wardrobe to hang this. I use a wardrobe to hang my clothes. This is a calculator. I use a calculator for math. This is a calculator. I use a calculator for math. This is a hose. This is a hose. This is dental floss. I use it to clean my teeth. This is dental floss. I use it to clean my teeth. This is a hoodie on an This is a hoodie on an This is a bed sheet. I put a bed sheet on my mattress. This is a bed sheet. I put a bed sheet on my mattress. I use scissors to cut paper. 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 This is a hammer. I use a hammer to drive nails. This is a hammer. I use a hammer to drive nails. This is a shovel. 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 These are scissors. I use scissors to cut paper. These are scissors. I use scissors to cut paper. This is a watering can. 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 This is a whisk. I use a whisk to mix eggs. This is a whisk. I use a whisk to mix eggs. Is a kite. This is a kite. This is a kite. Is a kite. This is a kite. This is a kite. This is a cotton swab. I use a cotton swab to clean small things. This is a cotton swab. I use a cotton swab to clean small things. This is a wooden wardrobe. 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 This is a wok. I use a wok to stir fry vegetables.
This is a wok. I use a wok to stir fry vegetables. This is a rake. This is a rake. This is a rake. This is a rake. This is a bathtub. This is a bathtub. This is a bathtub. This is a bathtub. This is a scale. I step on a scale to check my weight. This is a scale. I step on a scale to check my weight. This is a helmet. I wear a helmet to protect my head. This is a helmet. I wear a helmet to protect my head. This is a dictionary. This is a dictionary. This is a dictionary. This is a dictionary. I use eye drops for dry eyes. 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 I use a comb to tidy my hair, my hair. I use a comb to tidy my hair, my hair. This is a wheelbarrow. I use a wheelbarrow to move soil. This is a wheelbarrow. I use a wheelbarrow to move soil. I use a scarf in winter. I use a scarf in winter. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dust. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dust. These are gloves. I wear gloves to keep my hands warm. These are gloves. I wear gloves to keep my hands warm. This is a remote control. I use a remote control to change channels. This is a remote control. I use a remote control to change channels. This is a hanger. I use a hanger to hang my clothes. This is a hanger. I use a hanger to hang my clothes. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a ladle. This is a ladle. This is a ladle. This is a ladle. These are rubber gloves. I use rubber gloves to protect my hands. These are rubber gloves. I use rubber gloves to protect my hands.
This is a scarf. I use a scarf to stay warm. This is a scarf. I use a scarf to stay warm. This is a paper clip. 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 This is a tape measure. This is a tape measure. This is a drill. I use a drill to make holes in wood. This is a drill. I use a drill to make holes in wood. This is a microscope. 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 This is an alarm clock. I use an alarm clock to wake up. This is an alarm clock. I use an alarm clock to wake up. This is a map. This is a map. I use a map to find my way. This is a map. This is a map. I use a map to find my way. This is an ironing board. This is an ironing board. This is a tape measure. I use a tape measure to check the length of things. This is a tape measure. I use a tape measure to check the length of things. This is glue. This is glue. This is glue. This is glue. This is a globe. This is a globe. This is a globe. This is a globe. By visualizing the process like this, it becomes much clearer. And remember, every small step helps us grow. By visualizing the process like this, it becomes much clearer. And remember, every small step helps us grow. These are chopsticks. I use chopsticks to eat noodles. These are chopsticks. I use chopsticks to eat noodles. This is a cup. I drink tea from a cup. This is a microwave. I use a microwave to heat up my food. This is a rice cooker. I cook rice in a rice cooker. This is a peeler. I use a peeler to remove the skin from vegetables. I use a sponge to wash dishes. This is soap. I use soap to wash my hands. This is a soft pillow. This is a soft pillow. This is a shower head. Water comes out of the shower head. This is a cotton shirt. Shirt. This is a mattress. A good mattress helps me sleep well. I use a kettle to boil water. These are headphones.
I use headphones to listen to music quietly. I use a stapler to join papers together. This is a chair. This is a chair. Is a chair. This is lotion. This is lotion. This is a hanger. I use a hanger to hang up my shirts. This is tape. This is tape. This is a wardrobe. I hang my clothes in a wardrobe. I use a wardrobe to hang. I use a wardrobe to hang my clothes. This is a calculator. I use a calculator for math. This is a hose. This is dental floss. I use it to clean my teeth. This is a hoodie on an This is a bed sheet. I put a bed sheet on my mattress. I use scissors to cut paper. I use scissors to cut paper. This is a hammer. I use a hammer to drive nails. This is a shovel. This is a shovel. This is a shovel. These are scissors. I use scissors to cut paper. This is a watering can. This is a watering can. This is a whisk. I use a whisk to mix eggs. Is a kite. This is a kite. This is a kite. This is a cotton swab. I use a cotton swab to clean small things. This is a wooden wardrobe. This is a wooden wardrobe. This is a wok. I use a wok to stir fry vegetables. This is a rake. This is a rake. This is a bathtub. This is a bathtub. This is a scale. I step on a scale to check my weight. This is a helmet. I wear a helmet to protect my head. This is a dictionary. This is a dictionary. I use eye drops for dry eyes. I use eye drops for dry eyes. I use a comb to tidy my hair, my hair. This is a wheelbarrow. I use a wheelbarrow to move soil. I use a scarf in winter. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dust. These are gloves. I wear gloves to keep my hands warm. This is a remote control. I use a remote control to change channels. This is a hanger. I use a hanger to hang my clothes. This is a dustpan.
I use a dustpan to collect dirt. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a ladle. This is a ladle. These are rubber gloves. I use rubber gloves to protect my hands. This is a scarf. I use a scarf to stay warm. This is a paper clip.